South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso lyao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo chotebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa kasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi utagomana nyumbani. Sawa, subiri. Niache subiri tena. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unafanya ukimbilia kwa kitu gani? Wewe wangu na wewe mbona unaita? Tulia basi mke wangu. Wewe umekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe wakunifanya hivyo mimi kweli? Kabisa? Nisamee kwa hiyo. Subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza nini na kuuliza unieleza nini? Sasa wewe unieleza nini sijui mimi ninakoma. Unieleza nini sijui Life got better. Iriro bya umwancho muligera lichinza ninya chia bana marago bali tukeliga ali ara mesi tarike 24 cyo mutinyo gatano mwaka no bwechiri bubere na 25 na ikene kionga chinza nya senjera yo ikirano chiriga ngoro kwa runyo toto nyangiri kurwa sanza memejerio niga koro kwa Wilson Makoli na ekionga chinza nya nigo to cha kumwancho muligereri kurwa se county ya Nyamira chingaki liberera amo nebirengereri abigante korwe gwa kubwatekana amo nekerengererie una nigo omwasiri omokoro omusike Fred Okengo Matiangi arachi kubolikero kyo borai bwense asobochero mwaka bujirwa na 25 nebere
nigo ababwatani be kiama kia UPA banyaka bagwesokere tukulia lero atubanyaka bakorera buna nigo miroberi yonse ero yogochikumwarigania omosike Fred Matiang'i imeyoro gongorwa gusi unenjera ya mwe chaka eganga yae yokugania koba omurai bwense ogatana limo usomurai bwense ya Kenya ogatana limo asobo chori bu mwaka bwe chiri bubere na 2025 omo ogikare kyo gose musangeragano yo nigo nyaraka bagokurawa amo no munyakerogo ubwe kiama kia UPA omosike Nyambega gisesa munago tumonye muri kyo Fatigade Gisemba ababwatani be kiama kia UPA ekyo asebono iga gekuragwa n'umugabana omosike Amos Nyaribo nigo rero batwara igeikaro yokuroberia enjira baramwariganie oyo kabeire omuwaziri bw'oburendi waime omosike Dr. Fred Matiang'i oyo ukageire gocha sorogongo rwa gusi ewiki egocha pie timu yetu ya Nyamira na Kisii twatware meeting iga asobisi ya UPA Nyamira o prepare ogocha kwa mosike Dr. Fred Okengo Matiang'i oyo era wa presidential candidate oyo abagusi bonse baitabire na Kenya ngima korengana no munyakirogo bwe kiama ekeiga oyoboigo ore omo MCA origoma Nyambega gisesa nigo atebire abagavana babere naboigo abaseneta babere county area ya Nyamira naboigo area ya Kisii tayare nigo bakora chinkwana no musike Matiang'i na akabayenekeria buna asobochorio bonene muri bosyo no akare etebe buna oyomo asibaria barigetie ekirogo kyoburai bwense abagusiba minto ng'omosike Dr. Fred Matiang'i noare Kenya na achana akorete meeting ne abagavana baito mugavana Nyamira mosike Amos Nyaribo kiseneta cheto mosike Okongo Mugeni mosike Onyonga Kisii County na bajumbe baito bonse bo prepare ase sabari ya gocha next week ase usiengima na acha Nyamira na Kisii counties na acha nyoro the elected leaders na acha nyoro ba MCA na chanyora wajumbe na ndole meeting na bagavana ne chiseneta igo mosike Dr. Fred Matiang'i ne ruete na ndo tebire ngango boli arbo president ensemo yende ebasabire abanta banke koira chinga kechiga eryo kwerikia asekiama eke kya UPA akara kanyora bwiko bagwate chama yabo bagari chama yabo lakini ikuna bagusi kare twarenge 40 people bono nyasaye bunaro muya twatwalire chama ya Fred Matiang'i ko UPA achiche elinde akonye Kenya ekara togo chikomopokea because nare gochare intubuna bagutomopokea tworokie chi county chide buna o maene ntuwanjete omurayo yakabere okwere register ase chama ya UPA okogenda star 509 register nande biyoso mapema ali atepeta tonyorwa kuno mugusi star 509 Ekotel, welcome to UPA. Aiga baba boririe abasae kubwata ibibande ase obonge puna enjira eyemo yokweroberia poikiranu. Osaba youths yensi mwezi naba kusimwezi mobwate ibibande. Naende batara chikoirani mangana chibesa ase ibibande kiro mondabo ate ibibande naende to bwate chikura. Nari naende ora ake chikura milioni 3 mochimoto ekomendele chinde Matiang'i itatu Kenyengi. Kabeshwanga nero kogamba 2027 igatwanje tumasapoti abana baito barenka natukuruga igatogende babwate ibande egere tutayikonyora chikura chinyinge because tutabwate ibande tutabwate chikura we don't have numbers igobono twa sorodi working together kuruga iga this point at least Matiang'i ko bari president chingaki echecho nigo barorekanire kogenderera komoboria omugusi omugima otwara obomo. This is the first time twachiramu kamuranje bali twetaine wetraunya amamanganeno mbali kisiasa nyemba bakabona angotebanga abarogi bonse abagusi bonse abaibi bonse bali baraba yaba be abanyakaba nini toba am tobegentekemo torolira inyeye mu mustadio yomo tobwate Matiang'i wakobona bona lero ngotebya abagusi baito bonse usi na Nyamira amo na Nyanza engima bakaba kuri abaitabire abagere bonse baitabire kigatochamo to support Matiang'i airo president Hinko reporter Getembe korwase bunge eyeiga ya West Mugirange yegotoka emeye county ya Nyamira Fatigade Gisemba.
mwancho muligereri tokwera na wikase bunge ya kitu cha South county ya Kisii nigamenyi be bunge banyanka bagwasokere tukeria rero ase okonyora chifota chipasari magiga yemere bulyo kwegurwa weskuru eikegocha bakwana chinga gecho niko batogia omojumbe bwe bunge yo Moske Anthony Kibagendi naboigo obotineri bwe bunge yo asokwana kibuna banyolde chifoche echo ase enjira yo bwango munagutumonye mulikito diponi asanya Ariga Kerubo, Beatrice. Aska Nyanchama. Kisemi gochia saboro kiwa no mogoko monene gochia sabaibuli bali na maroro asa matukale busio. Habisi ya NGCDF ime ya Kitutu Chache South inse yo mheshimiwa Anthony Kibagendi. Nigo ya bwatoka chivocha chechi basari gochia saboro kiwa unenchira yemo yo kubarigania kuirana gochia chiskuru asama tukatato aribosio engana yagokerwa nabange Rietane Lena korukoro daraja 2 school fees ya bere nkonko nyonyora na maetenga ni nyonyora lakini umujumbo ito korira maya asengencho fees nenkongwa saba iboli na tarajete ngani mboyo mobo konyore basari yeye lakini nashukuru sana umujumbo ito uendelee hivyo na nipongezi kwa sababu hii basari unapotoa inatusaidia sana asama lietangoro ku juvenali sio sia moyibo yagi omorobeli olero beiro morobeli bwo kumia sengenjo ni goro openi asa abantu bonse na inde ntwasemeretinga omochume natwa jibasari engakiyega nonye nabo engakiya maiga nigo abange babete bagwetera makongu asokonyoro bokorori bunga buno buiga kurwa serikali. Nimeshukuru sana mjumbe wetu Mr. Anthony Kibagendi kwa sababu we as a minority tumekuwa marginalized sana. Tumekuja nikiomba basari na sijapewa, lakini raundi tangu mheshimiwa Kibagendi aingie tumeshukuru sana. Hakuna ubaguzi, hakuna kuangalia milango. So long as you are a Kenyan and you are a resident from Kitutu Chache South, wanakupea basari. Gusanga no munyakerogo Alfonso Nsongo ni gaerere kirenga abaroki wa bonsi konyora jibasari bwanchiri bonde botayo. We saw it better jibasari chigachika ende school bondi gana abana bachikoigora ambachiko seliwa. Igo as an office wetera sobra bo mujumbo itanta Kibagendi tuko prioritize education. That's why to push it basari yeso kaboniga. Obo tutukanu nigo bwabete bokoene kiwaso mwako era tinga kya bibuli bare ko ewa chiche kibaira si skuru dere to ko na cheke moyoke ko anda si skuru lakini abibuli to ko bachifocha reason to akorete igo abaibuli mbale batabwate ni angia last time konyore cheki omwana ko soma ko sini ya daraja 2 secondary oimukie chekeli ogenda utaka koenda ko ye atemenchire ndaibe chibesa cy'umwana ulionde mwana ogende kitu atete ko avoid osabande baendo montali kere cheki ya 3000 oendo mente 0 utaka cheki yo 30000 bakora gusalichi cheki echo chinga kechecho abaroki wani go baboliwe gokoromokia asa masomo na bali bakonyora banyorie basari basome mono so that at the end of the day bajoteba omwishimiwa okori gasengia kyaero mwetina bokwa beso betosoma andite kiro mwana abana alweire ngakingia basome indi bajokobeke mamiro oteko babana abaseke sekireke abari mu boigoni go baboliwe wanchira aborokio ase skuru iliyo mbatigaranka bari nebitamero foche chinga togo chiena na rero check si chiko to next week se njonga mu understand the skuru njigo iri rero we don't expect yo mwalimu anyore mwana so next week na ndamoseli kabwate foche yitsa na assurance nga echekincherere in the course of next week igo to sababa ali mumba pasa ko seli bana ko barocho mwana bwate focha ekuru Kitutu Chache South Coast umuroberio oenekiwa ase skuru ya Nyankongo daraja 2 St Joseph's Nyabururu iriyo nyonka na boigo skuru ya Raganga na boigo orabego kogendererwa litukulyankyo ase skuru yoboroso ya Ititi St Patrick's Kioge Iranda Igege na boigo Liangoko nigo abaiboli bonsi baboliwe bwesokia eli banyale kwenyorera jivocha banyale kwarigania abana babo kugenda asuche skuru watu wote wapebasa umesikia kuripoteria Gatembe kuroiga sebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii nitenda na igonkoro kwa Dipon Asanya mwancho muligere kubatakana mwono korobekana kwanya kabako ene kigwa chinsemo chia bomachoge borabu
gosomo machoge chache anene mono ase enyagitari eyemo iyo yanyata kaba gusaba monyibe chinzame banyata kaba bakwemurunganiria habuna nigebwata bokalrio bobe enyagitari maithemna rio kindo dispensary nigo igatia babwatani kurujinseme chibanyaka bagwesokertu kulia lero na kumochia egekore ikyo atwanyaka bagoteba buna siasa tebwe ndigo sona noa gosego sona na oboteneri bwenyagitari yo na nigo enyagitari yo yaberege ukina ase ebirengo byigoro mono bakoragwa amo na Anthony Machoka Choni Koina na Julius Pasweti nigabaganira bana siasa bonsi gwetanga kurwa soboteneri amo noborai amo no kugendera kwenyagitari yo makituna rio kindo dispensary Marieta angoro kwa Anthony Machoka elinde manyeka ine bune simba ya bukione seitondi okindo bo Machoka borabo bokimonge ward otwachire gaiga go condemn strongly amangana abeteli okindo igorenya gitari na se field ya South Kenya East Conference ali omobera ntubuna abantu babo kimonge gonda atebenga abana siasa tigabarusi siasa chikanisa na samangana nya gitari amangana abetenya ebo kimonga ali goro lyo kindo igare funded no muntu okubolyo bo MCA we ward ya bokimonge asa Marieta ankoro kunga John Koina ne professional onde omo accountant korbo Machoka borabu seitondi okindo I want to join esimba ya bokione aso condemn in the strongest terms possible egento kiabetega ali okindo and as professionals we want to affirm ngenya gitari eri atwali a remarkable improvement ono igogenda okindo dispensary being a faith-based dispensary nebwata mariogo abantu bakonyora na ande shango kolere gas asa Marieta angoro ku Julius Nyakwara Basweti yesterday what happened it's so unfortunate atokoleta siasa as a institution jitaganere siasa ye kanisa siasa ye school siasa endeyonsi ye college deganere gocha ase ogosaria magenderero agenderere. Let me give you a background ya Rio Kindo dispensary. A few years ago, Rio Kindo yakoro shilingi 200 lituko 200 all day. But since the new management yabeire Rio Kindo after it has paid all the workers ekowe kachibesa 1300. It's so unfortunate ngabantu bona baro chibesa chirali bachira bakora sara kasi so that they are forced to come on a table but chibesa chiri. We as professionals want to state categorically we would not sit and see abantu baira ni dispensary yabantu yabananchi back to where it was. We have declared war which is peaceful. Nga onde bwesi utagete godiri nenya gitari ne kanisa abuatie channel ye kanisa. Ya moyo kugendera kweroberia ase siasa chio mwaka bwa 2025 ne bere abarai gusegatia barai kurwa ate jibunge chenyali bali masaba na bwenyali bali chache ligo chia chamo ase entunda ya gatatu inse ya ekero inse yo morobali manye kitabuna omo munyali bali atabagenda kusegeta okomuserama obuna omunyali bali morobali oyugose egekalekyo nigo kyarawa amo no mwana siasa Recho Otundo nagutumunye mulikito Gabriel Nyakunde watari kurigereria ebyama emyaka gose jidini abamenyi bayiga kurwa nyaribari nigorero bara omuroberio ogusangiriria ebirengerero igoro buna baratinye gisiasa na kweroberia ase uraye guchia ase amatuko arebosio muyiga rero nigo ikiranwa n'ababwatani abo barawa n'umusbatire Otundo abo kinga kicuba bukwana buna tibari korali onde bwenzi korende nokwebanga gutumeka kinamba cyabo buna abanyaribari timotorayo kurukare murakorana toroyo kere byose ukirokora etokora hano uko baterira batabona saba abanga muri kibarabo byabo kimwana ibira ubuto wacha korora abo mai muratoramo ntubu atege dodochi bakora uchibocho aba uchiba gatebaiga obwato wabo batu kobako jaka
ndo watu wao toka isiko tutaje kuwata koroko acheka ekero ko president kuruchikura cy'abanyaribari rasimache kurigia abanyaribari nane barosi MOU ndobone tari chikura chitoko tuguta etoko iwana baningi toko chikokoraki ingi toko chikonyora toi wana baningi toko chikonyora chikura chichimanya kwako iko toi wana ne bas ndobwate biroko bye account ndobwate kero kibo women rep ndobwate kero kibo senator ndobwate kero kibo governor umunyaribari igakwenda ko determinant ngondo iwete ndoibona ine umunyaribari yakwenda ko manya se chikura chikokoraki chikoro kugochia asenge nje yigo ndete ko batabiga 2027 atokuja kwaka chikura chitu cyo governor tochiake ama muno umunyaribari gato igwananire nabo igo bestari boigo mbareba njira tochiake chonsiamo bas ndokamata chikura cyo senator ndokamati mbare ndabanjire mu mukeme wako tochiake chonsiamo muno umunyaribari ekero to igwananire area kabere tuwate chikura cyo women rep ndokamati mbareba njira tochimeke chonsiamo ogerikere mate garia umonta tianire agotebana igagocha kwakira umuntu elimu moja banda irane bona mboko kanyamacha kogoru elimu moja na batebete bakiata kikokorera kende chibese chonsi piga tubekerete bagorire t-shirt bagorire chireso. I'm telling you the truth. Barengi gukwana egani go bakwana kisababu anene mono cyabairanira magiga anene mono ogutacha amo kwa banyaribari abantu gwanje kibese nabasaye gutera ikiamu nabakicikura igintu cyabairere barabo gotigara magiga bana toikirega abanyaribari nasaye gakuboria ninkike mubwate chinamba tari bwego igotora abange asekisi county engima we are the majority ekerote getonya orebinto national government onya orebinto county government nando onya ore favors chinyinge tumia ekewa kerinya sakwete ekewa sakwete nechi namba tutumie chinamba cheito buja igona atabire bobe tutumie namba zetu vizuri. Pigile abantu ba Central Kenya barabo abere serikali ime ko independence bakarero nanje bakorera mwino uga babwate tenyama usoro uri mubona abanyari barwachi onekere nena aleka nengo senti beso onakire kura ibona kugura ngo nore kene ile bugambo n'uza ngora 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 because bingo kwasi ngi 200 singi 300 wala gota kama genero ingitera yabade abantu bamutangira ino kiro ngodaza kujanzi ni 500 singi 200 ndiko badali ya chende ndos ni moda kombera ingita bakora ekere kuna dole primo ya tari baranyira singi ngita bakora magozo tari ya yabandi abatochora amagozo na yaito abatobwa gachikura nege bandi ikire mbere no pege bandi ya dole ikemaskani nege bandi ikire dio modo woni kiasi ndio mwana kwa mazini 300 modi kura yao na siri yao siasa mbaya maisha mbaya ayegani gago chinga kemaberera gisiasa gendrete gukina nabamenyi kurwa chinsemo bagendrete kwebanga na kweroberia enjera baranyore uburayi anene mono asobochori borebosio kingo reporteri gitaseni bwanjete kandi gikomika gitembe kurwa sebunge ga yenyaribari masabe county ga yakisi njenguruko nyakundi Gabriela abamenyi bekenyoro kia eremo chinsemo cha kiombugo nigo banyaka bakwemurungania ase omumenye yomo agite nagwata omutaro gose gutanga kugose kutanga epara ase anyaka baga kubasikira epara yo nabo igo kuyetia ase chinsemo chingao kubwatikana abamenyi abo nigo omugoko bwa mache ogoeta na gusalia ebinto byabo na igo nigo banyaka bakubulia banyaka bakoroserigwa epara yo igento giatosinyire linga ejirani agende tagakoragi agasieka injira yitu
igitugwitira naende ngosabanga because ibintu byose bibirase court bone tokonyora ng'a riba gakuti bento kore gasi akogenda ochigwambana n'abantu ba court bono tumetinga court neririe yakare kugamba naende tumaite ng'aki enjire ye yarenge kururi tang'ani paka bono igatwagotire ekiagera our fathers abari barenga abatang'ani nao twarenge gwetenjiri njibuna naende nakineiga nao tugwetenjiri bono konyora abantu enjirani baito abande bakure bachire epara teyo epara nirega iga eserikali yetete mbake mapu yetete twachire kuganya epara yeremu mara tuyune nebinanko tibire bono eserikali mwaringe gwanje ebinebire ko tibirwo era abantu abagocha bagamba egenka epara yeche gambugo chaga iga unda bono into abande no tomenyete ga no tugurite tugusinywa nekera umwana arwarire wasinyunga inorenga itogweteria abana banorengo gochinyagitari style te yenjerera asieku omonto tutamanyeti aho tosiekerete enjera onya mwanya bantu toko chukoranga ni gento kere rising omonto tosiekere enjera esengenja baka boni getore marete baka tobunegete esengenjo ntobwati ase togwete amakoria abenanekete amacha kuminyoka korogore enjere yako totebinga nera gotueteria etaiyo pinjera ehiteri ngangengendo toko chikomobisa gose toko mobisa igo obulimo bwa serikali erigererie munabona turwarte kavriye kangabonya gitari tore tubwati togwetera osa kurigere go chaga iga era amacha urukeumbu twara pare gesarigite tuje kore vira kotini na toro jo mwana bweto sibule eserikali nge bweto kora ono yare nkorosiwa eyango biasa na magendere ngo chama atega bone magendero ta goja because asitogweta no mokorora se epara buna likoli elio na liekora na lia bantu bagwetera iko bana ngo sabe serikali kere ime etokonye elinde tonyora konyora asitogwetera ekiagara omonge nano koroko muko yangi akwete because of epara yare ngembe abantu bakubeka omugongo teni teyera ete iko bone ngo sabanga bune serikali ende kogendere kesi igire koti tigekore gasi aya erinde tokoraki tonyore enjira one serikali asuwanja kwenu twabasoroire moise murigererie pareye motoremere nore nabana kibako ende skuru abakari gusinywa sibagweta akikamuranja suwanja kwenu twabasoroire motoremere pareye na inu nanya sara abaseni tigango tokorere kene mwanjo murigereri tukoria rero nigo mwasiri wechisami muske Julius Migose ogamba anyaraka gagukwanira igoro yemerobere bitambukiro amo no kugendera ku murobere CPC azanyaraka bagakwane kuna chinkwa na njigenderete elio kwaneke buna umurimo bwesabu kugendera ore gokorwa goika eskuru azo gosensa milio mayikata buna senior secondary naboigo asanyaraka bagakoteba buna nigo umurobere yura chikonchorwa gose kochikorwa korokwa CPC goika korokwa CPE gosekorwa competence based curriculum goika competence based education. For instance, ladies and gentlemen, the majority of our stakeholders during the competency-based county dialogues were of the view that mathematics as a subject should be compulsory in senior school. So this conversation, and by the end of today, once the presentation is made, will show that we have listened to your concerns and we have consulted with the Kenya Institute of Curriculum Development and reached a resolution which I hope that you will support, that some form of mathematics be made compulsory for the two pathways that are not the STEM pathway, so that we have the STEM pathway having pure maths, and the other two pathways having a form of maths, so that we have maths in all the three pathways in senior school. So we love that conversation, and I think it is an important aspect that we have listened to the views of the Kenyans, and it is an important input that has come from the stakeholders, so that we can show that we are not just holding these meetings for the sake of holding meetings. We are holding them so that we can hear from you
we can listen to you, because we do not have all the answers. Your input is important, and the more we get from you, the more enriching our curriculum and our education is going to be. I want to therefore take this opportunity to assure you that your views were received and will be considered at various levels of policy making. Ladies and gentlemen, competency-based education is a journey that we must get right because it impacts on the future of our nation. Muligere liko ikira una to kolera ekionga chinsa inye obo tuko obwarero kolenda semelia kabere ye studio niko konyora bosemi bwagetembe kurwa somwaka ochoi nyambasura nchini gongoro kwaro ni toto nyangire kuranze memenyerio niga korukwa Wilson Makol na bogo transmission niga korukwa Kevin Ongeri twara obotukobya Pagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, pagina ninjo. Sobo semia bwagetembe litukulia lero muligeri bweke buramukimaise kiagetembe tochi kotebana ki chia kumira murao mitunda mogoroba mbikuru akamangombe akamamburi oyene nkwana yomugusi yale agete mono mono ngakiria bakaena ni rebisi bantu baena nebisi onerere tatagitionde neraegwe era bonere bwe goteta na kamario ko muswa mungino yayo yondigerete abwe gotaito na kuria ebweka chia kubere murao mitunda mogoroba mbikura kama ngomba kama mbuli okwegaliri yenga kuna kwegalikere gento ngana geisa ine yaya tigera na abande chia kumere murao mitunda mogoroba mbikuro akama ngombe akama mbuli iko murao yo ntale ngemuntu muya bakungu eligeri ya uya ngoro na aya murao mitunda Pagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, pagina ninjo. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku.
This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope igutukatinsa mchiri cha mariba igo ekurwa amasomo asibirengo guchakira kiligensi